Lari ke. Selamat pagi dari Toapatu. La dilanting mo dami itu langsung. Nah, anu. Anu, perang-perang ini lagi, anu. Enam dapat itu di pelang ada panjang mau oto jong oto. Iya. Apa ya? Mati. Susah mungkin dikejong kalo le. Ah, iya. Male senga', oh, dah. Tarik kali lapik bang pada ma dolo ini. Besusi lapik apa lagi tarik. Anu memang dolo, pasti dolo male to garontona saba magasa. Harusnya la dai-dai atau katrol. Mesti di dako de. Kemarin ke, na, ya kena lending de kalo. Oh, anu mi. Iyo. Bisa basi dibelo sudah turun jong. Landasan. Ganjalar kajung. Oke, meluruk kira kon tong dalan na. Musuh sekindik jong miti. Di ba, pamesa ada mi tende, garontone. To. Bisa diganjal sili to dolo to da, na iya dolo domi to dolo kana. Iya. Anu nanti lama, lama eksekusi maki ite, pemirsa. Jauh-jauh dibawa dari Balusu ke Deri. Mana kau? Bagus, bagus, bro. Bagus. Oh, tim anu te. PDI Perjuangan. Tae' na la rokko kalo'. Iya ke dibelo-belo sidi. Oh, tae' na lambi' le. Dibelo-belo sidi to. Oh, na ipinni jong anu tallang. Wah. Nah, berapa itu, Pak, ya? Oh. Ditandasan juga lagi, pemirsa. Nakala-kala itu, pemirsa, Indo'. Dilanggar mo tu jolo e. Om, bro. Wah, lussu. Lussu. Wah. Lussu. Tae' na mate tu. Tole. Wala, wala. Labokon dolo. Iyo. Mempelak pisau ke nene pota de pisau. Mate mo. Bala-bala tu dah. Bala-bala. Bala-bala tu bimi peti ya. Awas, hati-hati. Sigor tu kom. Oh, ke kepalana tu, pemirsa. Ganjal batu ya? Ganjal batu di deh. Yo, ganjal dolo na torro tu anunna, garantona. Na dolo mai tolo kono. Mapaturu kita, pemirsa. Mapaturu. Apa yang menjadi kendala di dalam ini? Ini batu lalu pas kau pomaro. Iyo, parwa gunung. Iya, iya, iya. Batu laya satu. Susi rokko parinding. Iya, susi rokko parinding. Tas kita betul tadi kan basu buat tanah tu atau tanah, Bang. Iya, iya, iya. Awas, awas. Juragan batu, pemirsa. Oh. Oh, male mo. Oh, coba liang. Ah, ruk, tasen ruk kalo. Itu opat anu, kayu bong ini. Opat kayu bong ini. Tuh, mana kok? Aku bibir deh. Jadi, mungkin di dalam tengah sini deh, masa ya? Mana aja? Ini. Ya. Oh, palele saun di telo. Patung telo na. Pat tulo ang kayu mi na. Tulo. Dipake. Ah, anu to, cocom ti de ma garanto na ini palo. Mantap. Pertama itu. Yo. Aman itu. Rimpi lah. Pero, pero. Pero. Sama le. Boleh. Rimpi le, tara. Labo mi deh. Labo polo te. Polo te. Yo te. Rapak pisan rokko. Dikua rapak pisan rokko, nakua santai inde, santai kina. Anu, alai tu cutter le. Alai tembak mi. Tara na kumande tu. Mula kita longgar na di pakamalan. Awas, anda kulit ras, anda liras itu. Suruh habis deh, suruh. Iya, di pangapaan api api lo. Iya, pikuri. Na dibantu kami ratena melolin na. Ayo, Pak, ku ini cepat bikin dong. Lima mami. Senior. Sule. Anu lima mami ule. Ya, dapat ini. Minta nama lolo. Le. Kali nggak mau dapat itu. Oh, pakai warna. Nende. Masuk sira kayak itu. Nah, susi lah, betat. Anu diganti malah anak kau tuh. Coba mi cari lita. Bisa cari. Ya, bisa cari di puta atau. Gempal bang gipsi sih dulu. Tarik pesi sendiri dulu. Tarik pesi kemana itu? Wah, ini puta bang, dia apa ya? Ini puta na, na digantung mangan dako to. Nah, bisa kartu di dia juga, bisa tampil. Pada bapak nih. Marai, ini puta dako to ke, to ke biro. Iya. Ada karambang dia tu den palo. Di kuala lo, kuminalan. Atu keles bang, tak atu pesehen tadi. Doni no. Jadi mau pesehen to bayu. Mirip. Ya bang, deka bang dede sasak bang dede. Malaysia sekarang mas kambila kita. Langsung bang dede. Pas bang video tu le. Hah? Pas bang video tu. Iya. Ya. Dan abu dah pengotu tu nah. Mana ni lah. Nah, bagus sih itu kamil kan. Kamil itu tuh. Dende itu ti. Biar siapa berkata? Kalau pulang tidak. Itu aku setengah itu. Ya, itu landa tu. Satu tama. Mungkin, mungkin dalam ya. Wah, nah, anu ka, dede, tete, pung anu ben, na, toke tanga pada. Iya, na ditiro dah kok. Ya. Dia tu. Oh, ya. Itu jom teh. Bergigi. Yang kan sudah rako bisa. Salam kali batu. Palopo dolo. Ne duka ri motoro tinde pajio lalan ne. Tinde motoro untu na pajio lalan. Ele. Nggak sengaja itu. Ini motoro te. Pajio lalan na jolo. Oh, nanti lebih pemirsa. Ai. Ih. Secara langsung bisa bang amina. Karena di-burning-burning. Di-burning-burning dulu ini pemirsa. Berita mah tu. Eh? Apa minta mah? Besi sih. Benih. Ini kan panitia lah buka. Iyo. Anu, event sih, terakhir. Ah, nasi dong berarti. Wai, mece duka jongan. Pas muan coba tadi lindu. Wah, soro male. Iya. Titian soro 12.30 main soro lah. Buda parling pemirsa. Hah? Apa menurut rambu-rambu lau te pemirsa? Oh. Antunu bai. Apa ya? Tere ya. Tere tu pantunummi lao tu disyuting. Iya. Ko mampu manina. Oh, taya. Ala ya ke to manarang ya mantunu mai. Iya. Sengok ke kompor. Anu kita tidak. Jadi Ini rambut aku secara langsung banget. Oh, rambut pemirsa. Bai di bombongan ada mai. Bai bombongan sola trek. Yo. Trek bisa ne pa ni patu. Yo. Pani palangda ko cio. Yo, teo. Berangkat ki bisa. 2 minggu siapa kegiatan? Dan makan semalong te. Mantunu anu kan. Mantunu bai. Mantunu bai jong kalo. Oh, betul. Mai ke mana pertama? Agian to. Ya ke anu di CS itu ne lembang marorong itu to. Yo, ke orang to. Ya ke entah mana ni lambi kabel laduna. Aku tu betul-betul sentak sudah. Marai di bampa ari kiki. Dek mi. Marai di bampa tu. Iya. Na de no paria kere susun tena di lambio na merke. Ne, sio coba teke. Memang, memang mam. Na ada sia tau la tama to na iya. Memang mam. Baru meni minggu takam sule mana tang. Balla bumi. Batu mami tau tanti lu anak ko. Apa? Tau indar. Apa? Oh, tau kijang. Besir ka tanti lalan yang mai. Ne betul na anu. Iya, dia yang gereja Loton. Iya. Bu, tu yang itu, tanam dia. Lombar duka ke pusi. Paling tapu besi ke. Wah. Paling mai dolu lempo batu dolu anu. Dolu pangala. Manggasa. Sangi ti kutagari. Kina-kina. Kina-kina pippu. Labo barle. Bage mete sang manena di pasar Perapan. Oh. Mampu, pemirsa. Mampus. Beli itu ada apa? Beli mati. Oh. Bintang nomor tujuan. Karena nomor yang Anda tuju tidak dijawab. Biaya Rp460 per menit. Pesan Anda dengan cara hubungi ke bintang nomor tujuan. Karena nomor yang Anda tuju tidak dijawab. Biaya Te bang te keluarga nang ka telepon na, pemirsa. Kukur ke? Na kita male matraktor nakua. Ba. Dikua oto liliba de mai. Terus sikor di te dolo. Lana sala perke sini pala. Natande bami sepapa. PDI Perjuangan. Ganjar Pranowo, Peduli Asmat. Ganjar Pranowo. Pranowo to, bisa. Iya. Ya, cocok na to. Ya. Bisa ya Ganjar nali te pemirsa, buda pale sponsorna. Buda pendukungna. Oh. Pasti si makarralu te parring langal te leo. Wah. Oh, la dirantei. Iyo, pasti buda tondakan tu timo. Dipake. Apa? Belum kenal, ya? Si pira ma action de mesa tete? 750. Berdikari itu atau berdikari? Panyobaan kalo' le. Panyobaan kalo', tase we jo. Tale, sonde kalo' de terus to. Turun di batu. Berko, mari jo, an. Mati jo, kalo'. Ini to. Jadi tambah padang. Ya, bang. Wah, tak ada. Apa lo na di? Na tokki tina. Oh. Otakku malango. Oh. Do bangko ke buda to kamiru. Iya, noko do bangko ke anu. Tana mengkalolen. Tana mengkalona apa mo? Apa mo? Ya mana mula di posara. Barka. Ada ke pemirsa. Do bangko mirka ke bangko ko mangiru. Yang toli-toli. Oke pemirsa, la dipalangan miro to te. Kita bikin dulu tiangnya. Di tiang dulu langan to dari, oh, digaragan tiang na diangka langan dako. Mana dipatamo palangan oto. Seperti itu pemirsa, kegiatan kita hari ini. Male mi batu. Jauh-jauh di bawah ini. Di batu balusu, pemirsa. Ambil lalan. Amo tu kita batu lalu tu bunon to. Mamo ki lako tondokna to nala batu. Kena bisi tanah le. Aku na bure batu tom no tas. Nala dibai. Dibai di tanan tende pa. Le. Yo, na pira mami ibarat kena membaka ada. Kula dibai di tanan te pa, taena na membaka. Tanan ki anak. Na den mumala ko balusu, la nani pangasianna metere na. Ya, torante. Ki anak. Ya, torante kini. Na ki anak duka majo. Cara ko, cara tau, cara ko. Ya. Neto. Nalo cadang kila tang lakian. Neto anna, tu dolo na mi bane Lembang tu na. Ne mantanna. Iya. Oh, tallu raka tu mi bada tu na. Tole te, anna na metere mane lako. Berarti anakna mo tole? Anakna to. Iya. Na tole mi te lambai indo na mo dako. Iya, na lambi bang sia. Iya. Oke. Oh. Kasusi mi to. Iya. Besar ke boleh, kia, kia. Kia, kia. Na lambi bang sia, lalu tu. Sangan na, iya.